I le suafa o le tātou li o Iesu Keriso, o te toe whātalo whātua i fo i le nganga, whāloalo i le pa ia ma le mamalu, o mwhai o na maua mai le nei a la leo, ua whaongaina mo tāpo inga. Ai alo maia, o le an tātou tāpo i atu i le atua. Au tātou nei, tātou te whamanu atu i le lii, e a fua mai nei lava, ai o i le whavavau, i au tau i atu i le lii, tātou te talo. Le li elo mātou tua pele tō tasi, o mātou toi o atu i au luma, le nei a fiafi e toi whafo i atu la mātou whawhitai o le whamanu ma le whanei tanga, ma vi ia loupa ia siri siri ese. Pa i mai le malamalama o lo walofa, ina e wha malamalama atili ai, au a fionga, ma o mātou langona ai lo feta lai mai. O mātou vala watu e ala ili suafo Yesu Keriso. Amene. E tātou pese le vi ingo o le tua, o le pese se lau tōris fulmaleiva. Lua lofa le atua o te tangine ia niuri ua loha ia wha aula ia te Yesu ia alofa ina whaamagano mai tika wami o etene ia whaula ia te Whaafonga maia I whaitawina o le awhionga pa ia le atua. A mawalea I le whenga inga fōu. Tusia mātaio I lona mata upo se fulu. Tātou whaitau mai fo upo mua mua se I whaangata mai fo upo e valu. Mātaio se fulu, fo upo mua mua,
se e whaangata mai le whai upo e vanu. Wa awina Iesu ona soo e ao atu le nu. O wala au atu e ia ona soo e to se fulu ma le toa lua. Ona tu atu le e ia ia te i lātou le pule i li anganga le anga. Ina ia tutuli ia te i lātou. Ma wha amalo lo i mai uma, ma mai te i ngā uma. O ingoa nei o le au apostolo i to se fulu ma le toa lua. E mua siona i ngoa ia Peteru. Ma ane te rea alo na uso. O ia kopo le atari o se taio, ma i o ane lo na uso. O Filipo ma patolo maio. O Toma ma mataio le au la fonga. O ia kopo le atari o ale faio ma tātaio. O Simona le kanana ma iuta le se kara. O ia foi na whaalata ia te ia. Wa au ina atu Iesu o le nei to se fulu ma le to alua. Wa ia feta lai atu ia te i lātou. Awa tau te ui i se alo nu ese. Awa foi tau te o atu i se a aio Samaria. Ai le leon o tau o atu i ma moe le a inga o Israelu a le iloa. A o tau o, ia o tau tala i atu. Ia whape atu. Wa lata mai le maa lo le langi. Ia o tau wha maa lo i e mamai. Whaatutu i e uoti. Wha mamale e pela. Tutuli i te moni. O maua fua e o tau. Ia o tau fua i na atu. Sang wha amala mai le nganga o le atua. Le tātou whaitau ma wha alongo i ana fionga pa ia. Tu mau atu ia te ilo na lava vi inga. Nei ma ia o i le whaavavau lava. Amene. Tātou whaala tala tātou lumo le tua e ala i tātou tālo sanga. Tātou ifo matatalo. No mātou e tua mamanai. Whaafitai ono mea uma o lau fofo anga pa ia. O lo tau mai e le winga o loa lofa tu noa. O lo mana, o lau upo moni whampea lo mamalu. Whaafitai au tangata, o so le lalolangi wa vea lo lātou soifua, o a lātou upu. Ma lātou ngā luenga e tau mai e le sili ese o lau fio. Ma taita ia le tō tele i le winga o lo walofa. Whaafitai, na o le soifua au na ua momo atu. Na au mai a ia e mātou le wha moe. Ona o le taita ina o lau ngā luenga. I le lātou mōli mau ma le lau ngā ina o awa fionga pa ia. Na lu i tau ina i mātou ma mātou langona i le loto de tele ma le nganga ngā wai. E fia i loa atili lau fio. Whaafitai. Ona o le on sai o lau e ka le sia. E mōli mauina le moni o le tala le lei. Ma whaaso antu i le whantua tua, le whamoe, le alofa ma le sao le tonga. O mātou maua mai, e le soifua. O le maliu, ma le toi tu manu malo mai o Iesu Kiriso mai le oti. E le lava mātou upu. E sula ai ma whawhetai ele maua lunga o lo alofa siri esi. Ai pa i mai alo o nganga. Ina ia veai o mātou tangata taito o tasi. O so o Iesu wa e whama mana ina. E vea o se pese o vi inga. Ma vea o se tatalo whawhetai e le uma. Le atualo whai. O e si le fia lo mātou le mama o mātou puna no wantu i au luma. Mātou te whantu ese. Ia e alofa whamangalo mai i mātou o le whanau ang sala. Whamangalo lo mātou manatu whampito. Mo lo mātou mita vale ia i mātou lava. Whamangalo lo mātou le whantu tu atu i lau fio le tele o taimi. O lo mātou manatu mama isi o mātou uswa tangata. Ai maise lo mātou si o pe a mātou si se.
le mātou ta mālo whae, ia e o mai, ia I mātou I lau upu moni, whātamuina I mātou I loa lofa tū noa, ai mai se le mana o le nganga pa ia. Masauni ai pēr I mātou, na ia mātou, whaama ngalo mālolo whāntu isi, e peo na e alofa mai pēr ia I mātou e lea unoa. Mātou te talo, mo I lantou uma, o e wala o ina e avea mau au auna I le lalo langi. Tai te tono lau e ka le sia, tai o whai ngā malo, tai I pisinisi, newspaper, o ala leo, le soifua malolo ina, o le au tine I mū, o whātau o loa o whai a onga, o fō mai o leo leo, o le au whai a wala e o lo ngā lua I le whaolaina o le eletise, le vai, whapea le kesi, I la tau o le nofuanga o le to ese, o nai mātua, o mātou tua oi, a inga wō, mai o mātou masani. Whapea so se ngā luenga o tau tua mai aina I o tangata. E whamanui mai. Ne mātou mawai pēle mauti noa ma le nganga fia, o le au nātu isi, o le tau tua ina lava leo lau fio. Whamanuia ia I lātou uma, o lo fia maua lo so soani le neia fiafi. Ona ua whea ngai ma whanau noanga, popo ngā, ma le telo whawhita au leo leo langa. A mālolo ina o tangata, o mawhatia I so se ngase. A maisele o lo a whaina, I le whamai, lo pisi nei so se mea le leo langi. A manuia ia I lātou uma, lo ngafa ma le tautong fitinga, o whamai, whamanuia no whuanga o le to ese mai lātou o lo vaia. E whamanuia ma whātau tei pēla mātou malanga. So se mea o le lalulangi o lo mātou iai. Whamanuia le wholafuleina o lau upu. O mātou wala awatu. E ala I suafo Jesu Kiriso. Amen. Tātou te talo. Le tuai. E whamanuia mai le wholafuleina o lau upu. Wala watu e ala I suafo Jesu Kiriso. Amen. O le launga le suafo o le atua le tamā le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. O le mata upu whama mawhaina mo le neia sa, e ngalua le atua I so se tasi, na te filifilia. Le tala mātaio, o lo tau mai ai le filifilia Jesu o tangata e avea maona so. Ma o lo ali mai le filifilia o tangata ia. Sao ni tangata a lau tele. E le se lato utama a inga. E le tele so lato wa o ina. E le fo inyo lato tu langa I te tonu o mafutanga. Fa le malo. Po fa mafutanga fa le nuu. Aina filifilia mai a Yesu. Wana sila fia le Yesu tangata taito tasi ma mea ma fai na lato faya. Pe a fa atasi I ailo na mana. So Jesus chose these disciples not only for what they were, but also for what they were capable of becoming under his influence and in his power. O le tūwhātisi o tala o le wala wino so o Yesu e peona tuisia e mātaio, ma reko, ma luka. O lo ali mai ai nisi o mea tā ua. Mua na filifilia e Yesu I lātou. Na e mau o le tuisia luka o le mtau po e ono fo I upo sifulma le tolu. Ua ao foi, na wala au atu lea o ia I ona so. Ua filifilia e ia I o lātou e to se fulu ma le to lua. Ua whaingoa foi lātou e ia o apostolo. Na e pe o ne tau whaafonga I le tusi whaitau I suafo le o apostolo. These verses remind us God is always looking for hands to use. God is always saying, whom shall I send?
and who will go for us. O lo ali ali mai I, le tele o tiute I le malo le atua, e pei o le tiute o le aluatu e tālai I le tala lei, o le tiute o le vema ta itai le ekalesia, I ainga, a fio anga, fai ngā malo. O le tiute o le whao ngā le si ufufonga e vivi I ma moli maua I lona alofa, o le tiute o le wha mao popo, o le tiute o le wha malosi, o le wha manatu, o le tiute o le whautua, o le tiute o le alofa atu e le whatua o ia. Always, Jesus' eyes are searching the crowds for those who will do his work. Lua, na wala wina Yesu I lanto ia, e le wha malusia Yesu le tangata na te whaia le ngā luenga, ai na te ofo atu iai awa noa. O le wala wina Yesu o le au soo, na tuu atu iai ma le sao le tonga, e whātua tuai, pe le whātua tuai. And it is a call not only to the first disciples, but to everyone. There comes the summons which he or she can accept or refuse. Tolu, na tō fia Yesu I lantou. O le tā ua, e ma rekol ta pe tolu fa pe sumal fa. O na tō fia le e ia le tō tino o ngā fulu ma le tō lua. Ni ia lantou fantasi ma ia. Ia na awinatu fo I lantou. E tā lai I le tala le lei. O le siwinga o le upu tō fia nga ngana e leni. O le whaau po le filifilia. Na tō fia Yesu o na soo e vea mana ave fe au. Sa pei o ia o se taitai au sa whaso so atu tiu te taitai o vae ngā au. A person might well be proud if he is not appointed to some earthly king, office by some earthly king. But how much more shall he proud when he or she is appointed by the King of Kings? Fa, o tangata nei na tofia, e mai le au soo, o le winga o le upu soo, o e o lo a o ina po e o lo a o onga. The people whom Christ needs and desires are the people who are willing to learn. The sharp mind cannot serve him. O so omonio keriso, e nau e a o ina atili I lantou yasa uma. And each day, he or she must be a step nearer to Jesus. Lima, o mafuanga na filifili ai so nei. Na filifili ai Yesu na ia fantasi maia, na e mau le tusia ma rekol tau pe tolu fa iu pes fulma le fa. A fai lantou te faila na ngā luenga I le lalolang. E ao ina lantou wola fantasi ma Yesu. A lantou te le o atu I le lalolangi. E ao ina lantou o atu ma le mana o Yesu Keriso. I le mea o iai o na tangata. E iai se tala se tasifai au e ngo ia Alexandra White. Ina o umalana la au ngo se tasi aso sa. Sa whapea atu iai se tasi o ana wo. You preach today as if you had come straight from the presence of Jesus Christ. Alexandra answered, perhaps I did. E leise ngā luenga le tua. E mawhai o na whai. Vanga na ua whai le au auna. E sau mai le mawhtanga ma le tua. Sometimes we are so busy with committees and courts and administration, making the wheels go round, that we are in danger of forgetting that none of these things matters if it is carried on by people who have not been with Christ before they have been with people. O le tāua, o le o ina momo ia fionga pa ia le atua. Ono, na wala o ina so ia ve ma apostolo. O le winga o le upu apostolo, o le ua au natu po o le ame pasa. O le isi lea tau o le kerisiano. O le ame pasa ke riso au natu I le lalolangi. E alu atu I le suafo Yesu ke riso ma le upu o le ola ma le matango fio o lona matai. Fitu, na wala o ina so nei, e ave ma ave fe au ke riso. Le pe ona feta lai ia Yesu, ma teirum tau po sfulu fa iu po fitu.
A autou o, I autou tāla I atu, I whape atu, o lata mai le mālo le langi. O le ave fe au o keriso, na te le au mai te ngata o na lava manatu. Na te au mai le fe au o mea pa ia ma le mauti noa mai a Yesu keriso. O le pongai le o lona mālosi lilo whale anganga. O le maenga lona lua o le tātou tusi whaitau. Mai whi upo e 5 e o le valo. O whaolu talaina. O ngā nuenga po o le misiona ave fe au o le tupu. O le upu le ngana e leni o wha ngā ina Yesu le avatu i le au so o whaatonunga o le upu Bara Jelain. Le ngana e leni o ona winga nei, mua. O se polo inga po se whaatonunga wha militeli o Yesu Keriso. O ia o le tai au silisili. Na te avatu le whaatonunga I tai uma a lei o atu I le lalolangi. Lua, le upu o whamatalei nai le vala o ino se wo mo se fesoa swani. And Jesus was like a man with a great ideal, calling his friends to make that ideal come true. Tolu, o le upu o whamatalai le whaia onga wana avatu tu la fono mamata upu ilana masenga. And Jesus was like a teacher sending his students out into the world, equipped with his teaching and his message. Le winga na wha, o le upu le nei o le Bara Jelain, o se male lenga wha tupu, le ape o na wina atua e Yesu ana ampasa I le lalolangi, la tau te avatu ma ta watu le whaau le tala I le wha o le tanga. Pei taila, o le ta o le whai upu e 5, le whetalainga Yesu le au soo. Aua tau te ui se ala o nu ese. Aua foi tau te watu se aio Samaria. O le mafu anga, na sila fia Yesu, e toi titila na au whai ngā luenga I le teimilea. Ma o le melea sa taula I aile ngā luenga na o Galileia. He skillfully concentrated his attack on one limited objective. In order to achieve a universal victory, amatanga mai mea iti ma le whaatau waa, ai wha tupu ina le mana o lona nganga pa ia. I le vaenga muli o le tātou I tusi whaitau. Lo au mai e fo I ma upu ma ngā luenga ave fe au o le tupu. Mumua, la tau te wha sila atu I le lalolangi, le winga o le malo le atua. Le peo na tā ua I le mātei o le mta upu ono fai upu se furu ma le sumanatasi. O le malo le atua se sosa iete o le lalolangi o le ofaya I le fine ngalo le atua e peo na faya I le langi. Of all persons who ever lived in the world, Jesus was and is the only person who ever perfectly did and obeyed and fulfilled God's will. Ma o ia, na o mai ai le malo, ma o le whiau lea ave whiau o le tupu, e a watu I le lalolangi uma, wo o mai le malo le atua I tangata e ala I le fio mai, o Yesu Keriso I le lalolangi. Lua, o tiu te fo I o le au soo, e le na o upu, e o whātasi ma ngā luenga. Tolu, nā tau te wha mālolo I mai, a fio mai Keriso I le tangata, na te whaatumuina o tātou vaivainga, wha le tangata I lona mana. Wha, la tau te whaatutu I e woti, e mawhai o na oti le tangata I le angasala, o lona nau te e atu I le angasala, e tau mawhai lava le ti apolo e suia, e le whaia, o le angasala ma le whaalongo ai I le atua. But Jesus Christ comes into a person's life. He resurrects that person to goodness. He revives the goodness within us, which our sinning has killed. Maui, na mau mai e lato uma, o ta ua so o Yesu, le mana lilo, le malosi, na tau te toe whaatutu wai e o oti mai le whai o le angasala I le lalolangi. Aisa, o nga lua ai le mana o le tua. Awa au ona na ia filifilia. 5. La tau te whaamama I le pela,
O lau sile fia maua le tangata ele mai o le pela e tusa o se tangata ua le mama o se tangata ua falesea e alo mama o ai tangata e tai leisi ngā luenga lea le au soo na tu wina atu iai e Yesu e o e fai o le wha mama o le mafau o le loto o le anganga ma le tino o le tangata mai le palapala o le angasala wha mama le mana mai lo lātou mitai. Ono, o te turi te moni, o se o urufia te moni o le tangata le o pūlea le anganga le anga. Wanda le mawhai o nia pūlea o ia, mana ngai o inga, a o pūlea le ti Apollo. But Jesus comes not only to cancel sin, but to break the power of cancelled sin. Mana au mai a Yesu Keriso le tangata, o whaapolonga ina le angasala. Le mana whaola o le atua. O le winga leo opu a vema manatu au tua le nei aso. Le tātou tusi whai tau, aso o le fono Samoa. E ngā lue le atua i so se tasi na te filifilia. O le mea lea, o te taritonu, o filifilia i tātou umai le atua. Po le alaba lau ngā luenga tu lou o lo whai. O lo ngā lue le atua whaatasi ma oe. O i nā tātou te maua i pele malosi lilo, wha le nganga ma le mauti no le wha wau o wina o le tātou tautua. Tu sa lava pe o mai taimi whainga tā, e te langona i le wha vai ma le musu, ma whaiti o i nai o e tangata, e leo le i unga lea. O wawa nasa vaenga le nao lau malanga, e au ina e ui ai, ina ia tau le mea o ia fina ngalo ai. Se isi whātai ta inga lea, o le ngalue peo le atua whaatasi ma oe. Ma ana te le tu ua oe. Se ilunga i te o i le mea ua ia fina ngalo ai. I le whao ngā ina o lau soifua. I le ngata o le tau mai ngā luenga ma whaiva ese. Ia e maise lava. Ia tātou maua le ola e whaavavau. Ia whaamanuia le atua i le whai ngā malanga. O le neiva i aso. Ano o suafa o Yesu Keriso. Amen. La tātou pese, le vingo le tua le pese se lau ono se fulma le ono. O mai a so mai, ia fina o le taua le taua ua tau. Lo tātou atua e au mai tātou e ona le mana e manu e leo tātou e manu e tai e mawhai ona o Yesu ona nganga awina mai e mawai le mana e manu mai. E tulele na taua Yesu wale mawhaiai satani etu awano na unu na tui panai iyo na porama na whaiai nai e leo tatou e manu e tai e mawhai ona o Yesu ona nganga a awina mai e mawai le mana e
matane mai a whamawoi, e leo toto, e manu manu, e tai e mawhai, ona o Yesu, orona nganga awe na mai, e mawai, e mana, e manu umai. Tātou te talo whamanuia, le li e lo mātou utua, e au inatu I mātou I lo suafa, e au auna I le lalolangi. Mālo lofa atu I o mātou tua oi pe na mātou wā lofa ia I mātou lava. Au inatu I mātou I le whantua tua ma le whamoe moe, na ia vea I mātou māla leo lo lofa tu noa mo tangata uma. I le suafa pele o Yesu Kirisa wa mātou wala ua tuai nei. Amene. Ole amatotu uanei whamanuia mai oele atua. Itula e E manuia le nei vai asa soifua,